Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję Wam konsolę Sega Master System w wersji drugiej. Jest to konsola 8-bitowa, wersja odnowiona klasycznej Segi Master System, która miała swoją premierę w roku 85, natomiast ta wersja ukazała się w roku 91. Konsola, tak jak nie trudno się domyślić, była odpowiedzią Segi na Nintendo Entertainment System i miała z nią konkurować. Konsola wyposażona jest w procesorek 3,58 MHz, który jest nieporównywalnie większy i szybszy niż w Nintendo Entertainment System, ale mimo to konsola nie zdobyła aż takiej popularności. Budowa konsoli wykonana oczywiście z plastiku. Kształty takie jak widzicie. Po bokach nic nie ma. Tył konsoli natomiast zawiera tylko dwa wyjścia. Pierwsze jest to wyjście AC adapter, czyli wyjście na zasilacz. Natomiast drugie RF out, czyli wyjście na antenę. A zatem brak tutaj wyjścia audio-wideo. Pod spodem znajduje się naklejka znamionowa, informacja na temat zasilacza 9V 500 mA i numer seryjny. Poza tym nie ma tu nic. Z przodu natomiast znajdują się wyjścia na kontrolery, kontroler 1 i kontroler 2. Od frontu tutaj z tyłu są kratki, przez które dochodzi powietrze. Z przodu logo Sega Master System 2 Power Base, włącznik on-off, przycisk pause i wejście na kartridże. Jak widać, brakuje tutaj kilku przycisków, które były w pierwszej wersji Sega Master System i są to na przykład złącze Game Card. Nie ma też diody Power On, a zatem po włączeniu konsoli nie wiemy, czy jest ona włączona, dopóki nie zobaczymy efektów na ekranie telewizora. Brakuje również przycisku Reset oraz złącza rozszerzeń. Też nie ma. Twórcy z Segi chcieli w ten sposób obniżyć koszty produkcji konsoli, ale to i tak już było skazane na porażkę, ponieważ kiedy ona się ukazała, to na rynku były już 16-bitowce. Więc jest to troszkę niezrozumiały krok Segi. Klapka od kartridży jest dość nietypowa, bowiem kojarzy się z chlebakiem. Chyba najbliższe skojarzenie to chlebak. Otwiera się ona do góry, czyli zupełnie jak chlebak. Jest taka półokrągła, wykonana z jakiejś takiej jakby pleksy. Jest to, strukturę ma jakby plastik, ale taki twardy i przezroczysty. Jak się spojrzy pod słońce, to jest przezroczysty. Na tym jest nadruk, jak widać, i pod tym jest gniazdo kartridży. Kiedy otworzymy klapkę, ukazuje nam się gniazdo na kartridże, ale zwróćcie uwagę, że obok gniazda dookoła widać swobodnie płytę główną. Nie jest ona w żaden sposób zasłonięta, nie jest chroniona. Po prostu otwierając klapkę odsłania nam się płyta główna i wszelki kurz, wszelkie brudy, wszelkie dziadostwo ma teraz swobodny dostęp do naszej płyty głównej. I jest to jedna z dróg, przez którą syf może dostawać się do środka. Także przez te kratki są dość szerokie otwory w nich, ale również z tyłu. Z tyłu, gdzie mamy wyjście RF out i AC adapter, te gniazdka są tak w zagłębieniu, natomiast te okrągłe dziury w plastiku to też nie są żadne takie studzienki, w których są osadzone gniazdka, tylko to są po prostu otwory, a gniazdka są w środku. A
odległość między otworem a gniazdkiem, to tam też swobodnie może wpadać kurz, brud i wszystko inne, więc pod względem czystości to nie jest zbyt dobre rozwiązanie. Konsola jest zasilana zasilaczem, który się wkłada do gniazdka bezpośrednio razem z całym tym ciężkim klocem. Kloc jest, widziałem cięższy, ale ten również trochę waży. No i oczywiście, skoro nie ma wyjścia AV w konsoli, to musi być do tego kabelek z 2 cinchami. Jeden cinch wkładamy do konsoli, do wyjścia RF-out. Drugi natomiast łączymy z taką przejścióweczką, która ma tu wyjście antenowe, które włączam do telewizora. Na górze natomiast, tu gdzie jest napis komputer, wkładamy cincha i przełączamy się, wtedy możemy się przełączać między konsolą a telewizorem, jeśli podłączymy tutaj antenę. No i oczywiście najważniejsze, aby grać na konsoli, potrzebny jest kontroler. Padzik, zacznijmy od kabla. Kabel jest nie za długi, nie za krótki, lecz w sam raz. Idealnie pasuje do wtyczki, jak się prezentuje. Natomiast jeśli chodzi o kształt pada, jest on kanciasty, nieduży, prostokąt, ewidentnie wzorowany na padzie od NES-a. Jest wykonany z plastiku podobnego, znaczy może trochę podobnego do plastiku, z którego wykonana jest konsola, z tym, że plastik na padzie jest jeszcze gorszej jakości. I pad posiada oszałamiającą liczbę przycisków, bo aż 2 przyciski akcji i krzyżak. Nie uświadczymy tu przycisków Start, Select znanych z innych konsol. Przycisk pierwszy pełni 2 funkcje. Kiedy w menu konsoli i w takich innych opcjach służy jako Start, czyli do włączania. Przycisk drugi natomiast to przycisk drugi. Krzyżak jest gówniany. Może wygląda dość ciekawie, ale po prostu jest niewygodny w użyciu. Czasami biegając w grach, niechcący wciśnie nam się zamiast strzałki w bok, to wciśnie nam się skos i wtedy na przykład postać, którą się poruszamy, zamiast biec, to będzie nam kucała. I ogólnie łatwo się wyrabia ten D-pad. Jest za nisko osadzony i za mało czuły. Z tyłu pada jest jeszcze tabliczka. Natomiast ta warstwa tutaj, gdzie jest napis Sega Control Pad, ona jest taka połyskująca. Nie jest to taki, jest to jakaś okleina prawdopodobnie i się tak ładnie błyszczy. Natomiast jeśli gramy na konsoli i na przykład zachce nam się wyjść do łazienki, to skoro nie ma tu przycisków Start Select, to zatem nie można również włączyć pauzy. A zatem grając, jeśli chcemy włączyć pauzę, musimy wcisnąć przycisk Pause na konsoli i wtedy dopiero nasza gra się zatrzymuje. A zatem jeśli wykorzystalibyśmy całą długość kabla od pada, to w ferworze jakiejś walki, w jakiejś dynamicznej grze, rzucenie się do przycisku Pause mogłoby mieć nie najlepsze skutki dla naszej postaci w grze. Zatem jest to kolejny beznadziejny pomysł. No i ostatnim i zarazem najważniejszym elementem, bez której konsole nie miałyby sensu istnienia, są gry. Gry w Sedze Master System ukazywały się na takich czarnych kartridżach. Kartridże podobnie jak pady, nawet rozmiar podobny, wykonane z czarnego plastiku, z jeszcze gorszej jakości
Tak jak widzicie tutaj pod światłem, kartridże się łatwo rysowały. Były po prostu z kiepskiego plastiku. Z tyłu zakręcany na dwie śruby. Wygrawerowany napis Sega oraz naklejka Mega Cartridge for use with Sega System only. I tutaj jest jedynie taka kratkowana nalepka z tytułem gry i z logo Sega. Więc jak widać, kartridże były wybitnie nieatrakcyjne. Zdecydowanie nie przykuwały uwagi. Pozbawione obrazka z gry, nie pobudzały jakoś wyobraźni. W konsoli natomiast prezentowały się tak. Nieco wystawały, ale nie na tyle, by dało się zamknąć klapkę. No i oczywiście nie ma nigdzie przycisku do wystrzeliwania kartridża, jaki znamy chociażby z innych konsol. Zatem kartridże trzeba było wyciągać na hama, co przy użyciu jednej ręki było niezwykle uciążliwe. Gdy podepniemy już wszystko jak należy, pozostaje nam ostatni krok, czyli podłączenie kabla do telewizora. Trzeba się przeciskać. Siedź! I teraz musimy już tylko włączyć telewizor. Teraz pozostaje nam już tylko odnaleźć odpowiedni kanał w telewizorze. Gdy już znajdziemy kanał, możemy włączyć konsolę. I ukaże nam się logo Segi. I wyskoczy nam jakaś gra. Gra pojawiła nam się pomimo tego, że w konsoli nie było kartridża. Bowiem Sega Master System 2 została wyposażona w jedną z dwóch gier, które uruchamiają się w momencie, kiedy w konsoli nie znajduje się kartridż z grą. I tymi grami mogą być albo Sonic the Hedgehog, albo Alex Kidd in Miracle World. I jak już zdążyliście przez moment zauważyć na moim telewizorze, w mojej konsoli jest to właśnie Alex Kidd. Więc trochę czasu już zmarnowałem na opis konsoli, więc nie będę się teraz brał za gry. Pokażę wam je kiedy indziej i wtedy też podsumuję samą konsolę. Powiem, czy jest fajna, czy jest niefajna. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Dzięki za uwagę i cześć!